A Didi, kemmini. D Yidir, nekkini ur d-ɛqileɣ ara. Ah, semmeḥ-iyi, ur k-ɛqileɣ ara. Rǧu ad k-d-awiɣ tasarut n wexxam. Tanemmirt. Tura ad k-n-awiɣ imekli usu. Awi ciṭ n lman-im, ur lluẓeɣ ara. Mselxir fell-awen. Mselxir. Aṛwaḥ kan a yemma. Ah, d Yidir. Ɛeslama a Yidir. Ɛeslama a Ḥuriya. Lḥemdullah, mi d-tusiḍ bxir wara xir. Labas. Ur k-yuɣ wara. Atan mi ṣaḥ, labas. Qqim, qqim. Ah, qqim. Seg lli bɣiɣ ad nruḥ ad k-ẓreɣ, asmi yufa lexbar-ik teṭṭseḍ, dɣa ǧǧiɣ-k ad triḥeḍ. Ad iruḥ segmi d-wwḍeɣ, ṭṭseɣ ɛyiɣ. Ihi amek telliḍ a Nna Ḥuriya? Ɣef acu fell-as testeqsiḍ? Ɣas kan lehlak-a nulfan-d deg-i mačči d yiwen. D acu asent-ttiniɣ kan ttarraɣ-tent di ṭṭerf. I tura attan Didi d tameṭṭut, Allah ibarek, ad kem-tɛawen. A lḥif-iw, d tadif ad ttekleɣ. Ula d lqahwa ur k-terriḍ ara ad tesweḍ. Ala tenna-yi-d nekk i yugin ad sweɣ. I dadda Salem-agi d-igran? Seld armi yuɣal si ixeddim, inna ẓer netta di ṣṣeḥra i la ixeddem. Qqim ad tesweḍ yid-neɣ a Didi. Ala swiɣ. Tettakiḍ-as awal, ur ad teswi, leḥya kan i k-tessetḥa. I Naṣer ahat tura d argaz. Am akken ad d-ikker di berra, ad d-iznejmaɛ akk seg ubalun. Arrac n tura akk akkenni, ala abalu ssnen. Wellah ferḥeɣ imi d-tuɣaleḍ. Axxam-nwen twalaḍ iḥwaǧ-ik, kečč d awḥid. Ad tzewǧeḍ ad tgeḍ axxam f yiman-ik. Ala a nanna, yella sani uɣaleɣ. Usiɣ-d kan ad qqimeɣ kra n tallit. Annaɣ a mmi, ɣileɣ dayen teɛyiḍ deg lɣerba, ṭṭegger-ik-id, ẓriɣ-ak-id ad tuɣaleḍ. Neɣ a mmi, zha-yaɣ wawal, armi ula d lqahwa-nni ttuɣ-tt ur k-d-smareɣ ara. Taberkant kan, taberkant. Ur ḥetteb ara iman-ik d aberrani. Ma axxam d axxam-ik. Nekkni ad k-issirden, nekkni ad k-issewwen, kkes-ak aɣilif. Neɣ a mmi, iseggasen imezwura i d-tewwḍeḍ s axxam-nwen, lemmer mačči d yemma-k i d-isersen deg-i leɛqel, tilaq amek ara qableɣ tamɣart akked yelli-s. Mennaɣ d Ṛebbi wi yerran lxir i yemma-k, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Aṭas n temsal ideg i tt-ufiɣ aql-ik. Tala acu m-d-wwiɣ. Lameɛna ur kkat ara kan deg-i, ur d-wwiɣ ara kra izaden. Annaɣ a mmi, tella tiyita, d udem-ik i neḥwaǧ. Ur cfiɣ ara yiwwas ferḥeɣ deg-s di taddart-iw. Ula asmi meẓẓiyeɣ, ala tebrek i la ttwaliɣ. Kkreɣ-d d awḥid, ula d gma ur t-sɛiɣ ukud ad zhuɣ, neɣ ad yi-ḥudden seg warrac n taddart imencaf. Di twacult-iw, ḥaca axxam n Dda Salem, baba-s n Ɛdidi, akked d-ɛedleɣ. Wiyaḍ ur ttemlileɣ ara yid-sen. Mačči d nnḥas neɣ d lkerh i ten-kerheɣ. Asmi walaɣ ulac yid-sen amsefham, bḍiɣ yiwwas yid-sen. Nitni imerufan, ad nettnaɣ s teɣzi useggas, mi d-tewweḍ lɛid ad nemsuɣal. Nekkini ur zmireɣ i waya. Imi tudert n wemdan d tin wezzilen, ur tuklal ad tt-nḍegger deg imennuɣen. Yal yiwen ad yidir di talwit di tama-s. Cfiɣ asmi sɛiɣ 10 iseggasen, qqimeɣ deg ubrid ad ttṛaǧuɣ ɛemmi ad d-yuɣal si lexla. A baba Mumuḥ, aḥeqq azga-d d wis sin di lakul. Taggara n tefsut. Tizzegzewt, adrar, ifrax, sanga tmuqleḍ d talwit. Ma d ul-iw, teḍra yid-s am ufrux umi rrẓen wafriwen. Azul. Azul a Didi. D kemm i ixedmen timesminin-agi? Yelha mi mazal fell-as ad xedment timesminin. Merẓuq! Yidir, d kečč aya? D nekk aya. Ɛeslama-k a Yidir. Amek tettiliḍ? Ça va. Ur d aɣ-d-tgineḍ akken mi yerna l'aéroport. Acu kan ad k-waliɣ. Ɛebbi tbeddleḍ, ah? Acḥal aya Merẓuq, ulac ad beddleɣ. Ur sliɣ ara yakk tuɣaleḍ-d. Usiɣ-d iḍelli ɛyiɣ, ur d-ffiɣeɣ ara akk seg uxxam. Kkiɣ-d abrid n tala i wakken ad ṣawa ad d-mmagreɣ akk. Ɛni d at laf i k-id-telfen, ma akka i tkukreḍ ad d-temmagreḍ lɣaci? Ala, uɣaleɣ-d s lebɣi-w. Ur bɣiɣ ara kan amsalam-nni n usaɛsser, ayɣer d-tusiḍ, ayɣer akka, ayɣer akka. Ilemẓiyen akk ad ttnadin ad ruḥen, kečč tuɣaleḍ-d. I taggara-agi, ṭuqqten maḥyaf, nekk ur as-zmireɣ ara. Aha kan, ad nettwali ayen iḍerrun merra di la parabole. Tazwara asmi ruḥeɣ, mačči akken i ǧehleɣ i n-ufiɣ. Ihi tura dagi ad teqqimeḍ? Tikkelt-agi ad ruḥeɣ ɣer Kanada. Ceggɛeɣ-asen, kra neɣ kra n wagguren akkagi i d-rran tabrat. I kečč acu ara txedmeḍ a Merẓuq? Ad ttbrikuliɣ, ayen ufiɣ, akkagi axir iɣimi. Tbeddel akk taddart, ah? Wara tt-ibeddlen a Yidir. Akken tt-teǧǧiḍ i tt-id-tufiḍ. A Nabil, ad txedmeḍ yid-i azekka? Awa, neqc wellah ma zemreɣ-as. Mačči d tazmert-ik seg-sen. Ay, yusa-d Yidir? Ṣṣbeḥ-agi iruḥ ɣur ar tneqicin. Ahat ur ttbeddil ara awal, ad txedmeḍ yid-i azekka. Atan Yidir, awit ad inqac. Si Paris a Glizim. Azul a Didec. Ikcem. Xemmeɣ-as ad d-uɣaleɣ seg-a. Yelha? Swaswa, akken i s-tesɛiḍ. Mi ara teffɣeḍ ad d-uɣaleɣ seg-m ɣer axxam. Rǧu, rǧu. Tesɛiḍ lḥeqq? Asma bɣiɣ ad iyi-tsetḥiḍ akkagi. Acḥal di leɛmer-im? 19 n sna. I leqraya, tḥebseḍ neɣ ad tettkemmileḍ? Ḥebseɣ quatrième année. Ihi ur tettkemmileḍ ara deg uxxam, neɣ s tebṛatin, neɣ? Ur zmireɣ ara i ccɣel n uxxam. I ccɣel n uxxam ṣṣbeḥ, tameddit ad teɣreḍ. Ad waliɣ. A Didi! A Didi! D acu i k-d-nnan a Yidir? Awa, dayen. I courrier mazal d-yettaweḍ ar dagi? Yettawi-d ufaktur, yeǧǧa-d di tebwaṭ. D kečč aya? Axir a Maǧid. D nekk aya. Uɣaleḍ-d? Uɣaleɣ-d. Ma tura ad ḍeggreɣ iman-iw deg wasif n Paris, xir ma uɣaleɣ-d ar ɣur-wen. Ɣef akka ttwaliɣ ur tbeddleḍ ara. Zun akken netta yeffeɣ yessen, nekkni ur neffiɣ, ur nessin iqiḥ. Akka a Ɛumer. Kerheɣ aṭas. Ayen a Maǧid, d acu i k-ixdem? Akka, si zik kerheɣ-t. Ddɣel ur ad yekkis si taddart. Nnḥas ikerf-aneɣ tigecrar, neggumma ad naẓ ɣer zdat. Maǧid ikreh-iyi seg wasmi d-cfiɣ i yiman-iw. Ar tura ur ẓriɣ ayen. Am wakken deg idammen-is i d-yewwi nnḥas-agi. Acḥal n tikkal i yuẓiɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as ahat ad neddukel. Yeggra-d kan ad t-ḥesbeɣ am wakken ur yelli ara. Mer ahat yiwwas ad yeḥlu wul-is ar ɣur-i. Wala mi tenniḍ, ad yeɛjeb-iyi axeddim-agi la xeddmeɣ s ujurnal Medden. Ad ak-iniɣ, aql-i la jemmɛeɣ idrimen, ad tedduɣ akka s ulli. Ihi, imir d ayen igerrzen. Kečč d acu d-yuɣen tfellaḥt? Imir ad teqqimeḍ ad tcerkeḍ yid-i, mačči xir? Ala a Merzuq. Ala, ala iɣimi dagi, ala. Ini-yi-d, inwa anwa deg-sen awalen? Awah, msefhameɣ akked uxxam n Ɛdidi, sen-d-qeṭṭuɣ i ttnawalen. Dɣa ṣṣbeḥ-agi tewwi-d lqahwa s lemsemmen. D ayen kan akk. Wellah ar tgerrez teqcict-nni, yerna d timsetḥit. Ih, d ṣṣeḥ, tban-d tessetḥa aṭas. A wi d-yerran tullas n taddart akk am nettat. Ala a Merzuq, ibeddel lweqt. Ihi nekk tɣaḍ-iyi mi teqqim deg uxxam. Ihi si ẓẓher-ik mi teqqim deg uxxam. Wellah d ṣṣeḥ, wellah sɛiɣ ẓẓher mi tt-id-ufiɣ din. Sani terriḍ ccuṛṭ-in? Ssardeɣ tura ad yekkaw. Ini-as ass-agi sɛiɣ lmatch. Anda ẓran sɛiɣ lmatch ass-a? I melmi ara timɣureḍ tura kemmini, i melmi? Sani akka truḥeḍ ass-agi? Tura la yi-d-testeqsayeḍ. Ɛerḍen-iyi s anejmaɛ, l'association. D tidet xedmen agala anebdu-nni iɛeddan? Truḥeḍ? Ala. Ayen ur truḥeḍ ara? Ttsetḥiɣ. Ayen ad tsetḥiḍ? Akka i giɣ. Ilaq ad tbeddleḍ. Iḍelli sliɣ-d iẓga s axxam-nwen. D amennuɣ. Wi yennuɣen? Tikwal ttnaɣen-iyi. Anwa i kem-ittnaɣen? Yal tikkelt anwa. Tikwal d gma, tikwal d yemma. Ayɣer i kem-ttnaɣen? Qqaren-iyi-d ilaq ad tbeddleḍ, tgiḍ am temɣart. Ihi d ṣṣeḥ. Ayɣer ur tettuɣaleḍ am tullas-agi nniḍen? Ad teffɣeḍ seg uxxam, ad txedmeḍ le stage. Yeɛjeb-ikem iɣimi deg uxxam? Ḥemmleɣ iɣimi deg uxxam. Ḥmiɣ akka ma ad iyi-ttnaɣen. Ad kkreɣ ad ruḥeɣ, muc ad afeɣ anejmaɛ yebda. Anda akka teddiḍ ass-agi amerẓu? I Tizi Wezzu, armi d tameddit-agi d-wwḍeɣ. Ihi azekka ad nemẓer. Azekka ad xebbreɣ Marie Sliman. Tameddit ad nɛeddi ɣur-k. Tameddit ad yi-d-terreḍ deg uxxam, ih? Ih, iḍ ameggaz. Ar azekka. S lebɣi-s i d-yuɣal neɣ d atlaf i t-id-telfen? Kečč ahat tenna-yak tidet. S lebɣi-s kan i d-yuɣal. Aha kan. Wala ar d ant-yerɣ udali. Le black bass est le poisson le plus prisé d'Afrique. Amek ihi, truḥeḍ s anejmaɛ n l'association? Ih, ruḥeɣ. Fkiɣ-asen-d ṛṛay-iw, atan daɣen bɣan ad xedmen agala. A wid-nni, ala ccḍeḥ i ten-iceɣben. Acu nniḍen ɣef i thedrem? Ini-as xedmet la bibliothèque, sɣret l'informatique i warrac, ayen ibanen, mačči d ccḍeḥ kan. Neɣ ala a Amerẓu? D tidet. Ma ẓriɣ, mseqaḍeɣ akk d anejmaɛ. Yiwen yesferfuc deg portable, yiwen yettekkes accaren-is, yiwen ihedder d umeddakel-is. Armi d-yudder le jumelage-nni gar l'association-agi-nneɣ akked tid di Maubeuge di Fransa. Yuɣal smuzguten akk-lli. Azal, dagi telliḍ a Didi? Acu i txedmeḍ akk ass-agi? Xedmeɣ ccɣel, heggaɣ lefṭur. Yemma-m dagi tella neɣ ala? Truḥ ar lexla. Wis deg wacu kem-nnuɣen? Ala. Wallah, wehmeɣ amek i ttnaɣent teqcict am kemmini. Ayen akka tsusem? Acu ara k-d-iniɣ? Ini-yi-d, ur ẓriɣ ara, meqqer acu ara d-iniɣ. Seggmeɣ-ak taxxamt-ik. D ayagi ara d-iniɣ. Wallah, weḥd-m kemmini. Tanemmirt-im a Didi. Wa Didi! Dagi i d-ǧǧan tafaṭurt-inu n waman. Ah, tella, ǧǧiɣ ak-tt-id-fkeɣ. Tesweḍ lqahwa? Awa, ṣaḥ, swiɣ. Tusa-d nanna, teẓriḍ? Ah, ẓriɣ, tenna-yi-d yemma iḍelli. Acḥal-agi segmi d-usiɣ, ruḥeɣ s axxam-is ad tt-id-ẓreɣ. Dɣa Linda-nni, seg wasmi tella d tamecṭuḥt, ur tt-walaɣ. Usant-d anebdu-nni iɛeddan, asmi yemmut wergaz-is. I kemm Linda-nni tɛedleḍ? Nniɣ-as rebḥent tezyiwin. Ɣas tizyiwin ur ttemsefhameɣ ara akked-s. Wa nanna! Waka! Waka! Ffeɣ-d! Ffeɣ-d, zwari! Ɛeslama, ɛeslama Yidir. Labas. Amek telliḍ? Labas. Ça va? Ala, ɛeslama-k a Yidir. Labas, ça va? Labas, fell-ak lxir, acu k-yuɣ? Labas, lɛaṣaba, kemmi ça va? Fell-ak iseqsi lxir, Allah ibarek, Allah ibarek. Ad tewweḍ lqahwa. Ɛawed ɛreḍ ad tebḍiḍ iman-im a xti. Wallah, tewjed. Lxir-iw deg-k, ɛeslama-k. Ad iferḥ ass-agi wass-is n uxxam n baba. Lxir-iw. Teqqareḍ Linda tagi? D nettat a mmi. Nettat tuɣal d tameṭṭut. D tameṭṭut, ṣṣeḥ. Ma tecbeḥ, ha? A mmi, wellah, ar lehl-is i d-tewwi aẓar seg uferragi, d lǧenn i d-ifka Ṛebbi deg-s. Neɣ a Yidir, sliɣ yes-k tusiḍ-d acḥal aya. Ara truḥeḍ ɣur-s axxam wadi teẓraḍ. Ad ayen ara nnaw, à chaque fois s-iniɣ azekka ad ruḥeɣ, azekka ad tt-id-ẓreɣ, azekka. As-iṭegger i wayeḍ, ad ayen am azekka yekteb. Maɛlic, maɛlic, ur ifat wara. Merḥba yes-k. I Linda, anida-tt? Tezga tjaret. Tt-yeɛǧib ara lḥal dagi? D taberranit, ur tuɣ tannumi. Uma tesɛa lḥeqq. Taddart-agi neɣ la testiqif. Déjà nekkni, deg-s i d-nekker, nekreh iman-nneɣ deg-s akk. Ina ẓriɣ amɣar-nni-inu yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Ad s-yeɛfu Ṛebbi. Iman beggsen-d ɣer ilewsan. La qqaren ur tettalaseḍ di tmurt, ur tettalaseḍ deg uxxam. Bɣan ad yekksen ula d apursyu. Ɣur yiman-nsen gguniɣ amɣar armi yemmut, ad d-uɣaleɣ s axxam n baba-k. Tura nanna, lɛibad akk d izerman. Iḥun akk ɣef uɛebbuḍ-nsen. D tidet a mmi. Ad d-ihder Ṛebbi kan lxelq-is. Ih, akka a nanna, kkreɣ ad ɛeddiɣ. Qqim cwiṭ a mmi zhu. Awa xaṭi, la wi sraǧun, ar ass nniḍen. Ih, azekka ruḥ-d ad tefṭreḍ dagi. Yerbeḥ, ar azekka ad d-uɣal. Ih, qqim di lehna, ih. Ruḥ di lehna-k. Anida wi k-id-yusan? D Yidir n xwal-m agi. Ur ssineɣ ara. Ur tessineḍ ara, yeǧǧa-kem meẓẓiyeḍ asmi i iruḥ ɣer Fransa. Atan nniɣ-as ad d-iruḥ azekka ad yečč imekli, ad t-tissineḍ. Wi d-qqar kan nekk as-issewwen imekli. Neɣ, i ma tessewweḍ-as imekli, acu yellan? Yusa-d si Fransa, ur d-yufi yemma-s wala weltma-s. I ma tessewweḍ-as cwiṭ n lqut, d acu kan? Ihi, lifayt kan akked tmellalin. Acu ara tessewweḍ nniḍen ihi? Yella wacu tessneḍ ad tessewweḍ? Lifayt akked tmellalin. Axir fell-awen. Ala, sslama-k a Yidir. Labas? Azul, labas. Azul a Linda. Azul. Ur tettɛeddiḍ ad temsalameḍ d Yidir? Aǧa ma yettka aqejmur ad teqqimeḍ. Akka ara deg-neɣ a Yidir, ulac ṭṭabla, ulac akersi. A nanna-k, mačči d aberrani. Ur ceṭṭen ara akk iman-im akk. Ṣṣeḥ, seg wasmi d-newweḍ, aql-aɣ ula d akersi n ddḥel-agi, la nferres yugi ad d-iban. Ahat tebdiḍ ad tettmiliḍ di taddart, mi k-id-tuɣal si Fransa. Wellah ar d tidet. Wellah ar d tidet, greɣ yiri-w. Amek armi d-tuɣaleḍ si Fransa? Ur yeɛǧib ara lḥal dinna. Amek lɛibad akk yeɛǧeb-asen lḥal, kečč ur k-yeɛǧib ara? Akken ur yeɛǧib ara lḥal. Amek ihi, di taddart kan ad qqimeɣ? Ala. Ceggɛeɣ adossier ar Kanada, ttṛajuɣ sima i d-rren. Aha, ini eǧǧ-it ad yečč, tektabeḍ-tent fell-as, akk d-nesteqsi. Ala a nanna, ur yeḥṛis ara akk. Ula d nekkini lukan ad afeɣ abrid ad ffɣeɣ, ad ffɣeɣ. Aḥun ad tedduḍ yid-i. Neɣ ur yi-ttekkseḍ ara a nanna Mhedda yid-i. A mmi, ma teffeɣ fell-ak ad tt-nɣeɣ, ur k-tt-ttekkseɣ ara. Ṣṣbeḥ-agi am akken i d-kkreɣ ad ssiɣeɣ tuget-a, dɣa ceggɛen ɣur-k. L'interrupteur-agi i tt-yuɣen. Taftilt n usaḍ i tt-yuɣen. Aql-ak seg wul-iw am akken i k-d-nniɣ ad dduɣ yid-k ar Kanada. Ayen ǧǧiɣ d anecreḥ i s-necreḥ. Lameɛna ilaq ad teẓreḍ lɣerba tewɛer. Aniɣ ayen i nettidir dagi ur iwɛer ara. Ha, win d ayen ibanen. Ihi, melmi ara truḥeḍ ar Kanada? Ttṛaǧuɣ tabrat-nni. Akka, gar aggur sin ad d-taweḍ. Ayɣer ur tettuɣaleḍ ara ɣer Fransa? Fuma din i yeqreb. Ttmuquleɣ ɣer tmurt ay yefken azal. Tura akkagi ahat tṣeggem. Hatan. Tanemmirt. Axxam ameẓkaf uma s-nernu ṭṭlam. Aḥkin a yemma, kemm akka i temmuged ad taseḍ ad teqqimeḍ 5 dqayeq ad truḥeḍ. Uxxam amek i tebɣiḍ ad s-xedmeɣ? Aql-ikem tẓurem tura axxam. Ad d-yas ḥedd ur yi-d-yettaf ara. Ayɣer akkagi? Bɣiɣ ad waliɣ lmatch. Ini-ak-id tufiḍ tamezwarut ad ttferriǧeɣ. Yehwa-yi. Acu i ken-yuɣen da? Lliɣ ad ttferriǧeɣ lfilm yerra-d lmatch. Ihi teǧǧeḍ ad inezzeh. Si ṣṣbeḥ kemm zdat tilivizyu. Sɛiɣ tewweḍ di leqraya. Sɛeddaɣ lbak tlata n tikkal, dɣa ur t-id-wwiɣ ara, dɣa dayen ḥebseɣ. Ayɣer tekkseḍ lifuṭu-nni i d-ufiɣ ɣef frigidaire? Deg uxxam icemten am akka serseɣ lifuṭu-inu. Imi ara tent-teǧǧiḍ cebḥent, ad kksent leḥzen i uxxam-agi. Oh, ahat tmesxireḍ. Ala, wellah ar cebḥent. Tanemmirt. Ini-yi txedmeḍ lekwaɣeḍ ad dduɣ yid-k ar Kanada. Ur ugiɣ ara, a wi yufan. Ihi dayen nemsefham. Kkseɣ-ak aɣilif. Sɛiɣ idrimen s wacu ara xellṣeɣ le dossier akked le voyage. Ih, nemsefham. Ad kem-awiɣ. Tɛeṭṭel nanna? Akka i txeddem yal ass. Mi teffeɣ ur d-tuɣal arma d tameddit. I teǧǧa dagi weḥd-i. Ad kkreɣ ad ɛeddiɣ. Ttxil-k, ma testafeḍ ttɛeddi-d. Ad ttqifeɣ dagi weḥd-i. Ur ttagad, ad d-sɛeddiɣ. A Yidir! Awi-d kan ageṭṭum-nni. Rǧu ad cuddeɣ. Ruḥ. Tanemmirt. Ur ka tessuḍ drapeau-nni sali. Iḥya Yidir tuɣaleḍ-d. Ussan-agi ad ḍebbreɣ lviza. Aseggas ad d-rnuɣ lekwaɣeḍ. Uma ad twaliḍ. Yidir, anida-t? Yekcem-d din din yeffeɣ. Ur ẓriɣ ara acu t-yuɣen. Ad terwel i d-rewleḍ sgelli. Lehdur n Imerka mexruf i d-rewleɣ. Mačči akk lehdur ad d-hedreḍ di lmunim. Lviza, lekwaɣeḍ, ad ruḥeɣ. Ad d-iniɣ kan tidet, teɛǧib-iyi Linda d ayen kan. D taqcict yetteklen ɣef yiman-is. Mi ara k-d-thedder, ad k-id-tmuqul s allen. Limer ufiɣ, akka-yi ad tili ɛdidi. Yili d nettat ay yeṭṭfen tasga n wul-iw si tazwara. Aql-i ḥdaqreɣ ad issineɣ Linda aṭas. Ur cligeɣ ara seg wayen ara hedren fell-aɣ medden. Ar deqqal nekk d aqcic n xwal-s. A Xalid. Azul a Didi. Atni akka leḥwayeǧ-ik ma tebɣiḍ ad tedduḍ. Ih, tanemmirt. Acu la tettaraḍ di lekwaɣeḍ-nni? Ufiɣ-ten-id asmi akken da. Teqqar kan teɣriḍ. Ur ttagad, ssneɣ ad ɣreɣ taṛumit. Ayɣer ur s-teqqareḍ i Linda ad kem-tesseḥfeḍ? Tin ur tettawi akk lxaṭer-iw. Ayɣer? Linda d taqcict n wawal. Terra iman-is ar d acu-tt. Tekka-tt sennig medden. Tameddit-agi ad tt-ẓreɣ ad as-iniɣ. Ttxil-k ur s-qqar ara. Ayɣer? Nniɣ-as asmi akken tugi. Tenna-yi-d taqcict am kemmini yeggra-yas kan ad tezweǧ. Tinna d azrem. Ssneɣ-tt mliḥ. Ur k-teḥwaǧ ara ad k-tḍegger. Sani ad d-teqqareḍ lɣaci-nneɣ axir n lɣaci-nwen? Ɣur ma tettuḍ belli taddart-nwen si 1885 i tesɛim lakul. Nekkni armi d 1920. Eh, meḥsub d annect-agi kan. Kunwi akka kan i ken-id-ifka Rebbi. Ayɣer ur thedreḍ ara kemm d Didi? Ayen ɛerḍeɣ ad qerbeɣ ɣur-s, ẓriɣ ad treggel fell-i. Tɣaḍ-iyi meskint, ad tsetḥi. La tettsetḥi umi tugi ad tbeddel. Ula d isem-is d isem n temɣarin. D tidet yiwwas i m-d-awin yid leqraya? Tenna-yak-d. Nniɣ-as kemmini ar azwaǧ kan i d am-d-iggran. Dɣa seg wass-nni i yi-tɣunza. Wellah ma ilaq akk ad s-tiniḍ akken akk. Fu ma twalaḍ, ma akka i d-usiɣ, ur steqsaɣ ara akk fell-as. Ur muḥlaǧeɣ ara akk ad tt-waliɣ akk. Cwi kan axxam-agi n xwali yebɛed ɣef uxxam-nsen. Ahat uɣal-d s ayen i d aɣ-yerran. Tewweḍ-d tebrat-nni? A mazal. Ttɛeddiɣ ɣer lḥanut-nni ad seqsayeɣ, mazal. Ncallah ya Rebbi ad d-taweḍ. Amek ay tebdiḍ asuraf di taddart-nneɣ neɣ mazal? Acku acu i d iyi-iɛeǧben akk deg-s akk. Aḥecraruf, idurar, taddart-nneɣ i axir. Ur nekk ur ufiɣ ara iman-iw dagi. Meɛna tuɣaleḍ-d. Mačči dagi ad fkeɣ iẓuran. Ad ɣureɣ ad ruḥeɣ. Hḍer-iyi-d ɣef tudert-ik di Fransa. Am nekk am wiyaḍ. Ahat terwiḍ aḥewweṣ, ah? Akka i tɣileḍ. Ur mbawleɣ akk si Paris. Aḥewweṣ di Fransa yeḥwaǧ aṭas n yedrimen. Tɣileḍ wigani-nneɣ i yellan di Fransa ṛwan ṛṛay-nsen. Ulac imecḥiḥen i ten-icban. 11 n wagguren qqimen i laẓ, i wakken deg unebdu mi ad d-asen, ad zuxxen fell-aneɣ sɛan idrimen. Ahat yella wasmi txemmeḍ ad tzewǧeḍ dinna. Ahat ilmeẓyen ugin-aneɣ, timɣarin ugiɣ-tent. Tecleɛḍ, awi-d kan ad d-tawiḍ lekwaɣeḍ. Oh, mer am ayenni, mer d yehwa asmi wwḍeɣ kan. Lemmer ur zmireɣ ad xedmeɣ akken i xeddmen akk wiyaḍ. Awa, keččini ur teḥriceḍ ara. Qal ssneɣ yiwet n teqcict taqbaylit. Nexdem nekk yid-s, nemyussan, tewwi-yi s imawlan-is. Asmi d-iḥḍer ad nezweǧ, yuɣ weltma-s-nni tameqqrant, tesḥerrec-itt, tenna-yas belli lekwaɣeḍ i yebɣa mačči d kemmini. Yuɣal nettat am akka, yuɣal teǧǧa-yi. Nekk ur kkateɣ ara deg-sent. Axaṭer d imezwura-nneɣ i yesluɣen tagnit. Mi yuɣen taqbaylit, mi sɛan lekwaɣeḍ, ad ten-teǧǧen. Kečč i ixellṣen ayen i xedmen imezwura. Akken. I kemm tennuɣeḍ akked leɛmum-im? Nekk ur skecmeɣ ara iman-iw gar-asen akked yemma. Nekk ẓriɣ belli idrimen n baba ur ten-ttak-asen ara, ma d lexlawi ad xedmen ayen i sen-d-ihwan. Mačči d izuɣar i nesɛa dagi. Nekk ur bɣiɣ ara ad xeṣreɣ leɛmum-iw. Ẓriɣ belli yiwwas yiwwas ad ten-ḥliǧeɣ. Di ddunit-agi ilaq ad tissineḍ nnfeɛ-ik. S uzekka ma nnuɣeɣ akked yemma, ɣur-sen kan ay uɣaleɣ. Ala, ur ttruḥu ara. Qqim kan dagi ttxil-m. Ibarajen n waman llan, akal iqqim d lbur. Ad takk awal, ur txedmeḍ dagi akk. Wellah ma rǧiɣ akk ad d-tiniḍ imeslayen icban wigi. Nekkni nɣil d kenwi d wigad-agi yeɣran aɣ-issufɣen ar tafat. Ar taggara thumem akk, ad teffɣem, ad truḥem akk, ad aɣ-teǧǧem dagi di luḍa. Ihi tura kemm akka d aqim leḥwal-inu ur ttririden ara. Rǧu sima yekfa usu. Arma yekfa lḥima ad tessirdeḍ. Tzemreḍ ad terǧuḍ sima yekfa. Yerḍa-yi-d Rebbi yes-m. Teggummaḍ ad timɣureḍ. Ihi ulac lfilm ulac. Amek tɛeddaḍ twalaḍ lkuryi-nni-inek? Ala. Ččan-k lecɣal, dima ur truḥeḍ ara. Tabrat-agi tɛeṭṭlen, waqila ur ttruḥuɣ ara. Amek, amek? Slet-as kan d acu ad d-iqqar. Tusa-d, tusa-d, maca xedmeɣ apruji dagi. Teẓriḍ, ur ttxalaḍ akk imeddukal-nni-inek. Ur d ak-mmalen ara ayen ilhan. Asmi d-wwḍeɣ, teɛjeb-iyi Ɛdidi. Ar taggara, ufiɣ belli mačči nettat i yi-iwalmen. Imi tsetḥi aṭas, ur tettkel ara ɣef yiman-is. Iɣur tewweḍ-d Linda, terwi merra allaɣ-iw. Simi la tt-ttḥemmileɣ, simi ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ. Amek? Ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ. Amḍiq-iw di Kanada, dinna kan ara afeɣ iman-iw. Aha kan, ula dinna ad d-mmagreɣ wid ay d-yinin uɣal ar tmurt-ik ay aberrani. Ccliɛ, ad asen-sɛuẓẓgeɣ d ayagi i yellan. Limer ssneɣ ad sɛuẓẓgeɣ, ad qqimeɣ kan di Fransa. Ilaq-iyi ad qqimeɣ, ad awneɣ Merzuq. Ɣur-s tidet, mi d-yenna akal-nneɣ yeqqim d lbur. Iḥwaǧ wara t-ixedmen. Ɣriɣ i wakken ad kkseɣ lḥif ɣef atmaten-iw, neɣ i wakken ad ruḥeɣ ad ten-ǧǧeɣ. Ad d-ttaseɣ kan deg unebdu, ad ttwaliɣ lḥif-nsen. U nekk ad ḥemdeɣ Rebbi, imi rebḥeɣ ur lliɣ ara am nitni. Mi daɣen, i wakken ad qeɛdeɣ tagnit dagi, ilaq-iyi aṭas ixeddim. I di Kanada, ad awḍeɣ kan ad ṭṭfeɣ amḍiq-iw. Iwumi ttruẓuɣ aqerru? Ad xedmeɣ am nekk, am wid iruḥen. Ad ttuɣ Merzuq, ad iḍebber aqerru-s weḥd-s. Ihi nekkni s wigi dagi yeɣran, d ifenyanen, nḥemmel kan ayen iheggan. ad nettmuqul anta tamurt irebḥen i wakken ad nerzu ɣer-sen. Ad nessuter deg-sen amur-nneɣ n talwit am akken nettekka deg-s. Dimi ula d nitni ad seḥbibiren ɣef wayla-nsen. D kečč ayagi a Yidir? Ḍerɣ-as akk ad tekkseḍ adrar-agi, i wakken ad nettwali iṭij ma yeɣli. Wellah ar akkenni, i wakken ad tserreḥ tmuɣli. Mi tzenzeḍ aẓru, aɣ-d lviza. Ah, ur tella tuffɣa a Yidir. Ttwarzeɣ dagi. Ur la ttwaliɣ ara taddart akken i tt-ttwaliɣ zik. Tura uɣaleɣ ḥemmleɣ-tt. Ma d idurar-agi ad ttwaliɣ, ččiɣ swiɣ. Ixeddim n weẓru yewɛer, iɣṭer tewser ɣef zik lḥal. Awah, aql-i kan dagi sima ad jemɛeɣ aṣurdi. Ad bnuɣ yes-sen apulayi. Yenna-yi-d Balic d acu t-yurzen dagi. Iḥemmel taǧaret-is. Tayri tettarra adrar d luḍa. Ula d nekkini ur ilaq ara ad kellxeɣ i yiman-iw. Aql-i ur ẓriɣ anwa abrid ara aɣeɣ. Ad ruḥeɣ neɣ ad qqimeɣ. Si zik-iw ur ḥmileɣ ara adfel, imi iseḥzan-iyi. Tikkelt-agi, iban-id wedfel s wudem nniḍen. Yuɣal amzun d aɛlaw acebḥan, tturareɣ deg-s ameqrur amecṭuḥ. Ass-agi ẓriɣ armi d ani i tbeddel Linda tudert-iw. Tessemṣalaḥ-iyi yakk d wayen kerheɣ di temẓi-w. Ass-agi Linda terna di ccbaḥa. Udem-is igzer-it usemmiḍ. Tecba tislit n wanẓar deg yigenni n tefsut. Dayen friɣ-tt d yiman-iw. Ur ttruḥuɣ ara, dagi ara qqimeɣ. Leḥmala n Linda teččur-iyi allen. Anef i Maǧid d wid ideɣlen, ad iyi-kerhen, ur d-cligeɣ ara seg-sen. Awer d-taweḍ tebrat-nni i ttṛaǧuɣ acḥal aya. Merzuq yeḥwaǧ-iyi am akken t-ḥwaǧeɣ ula d nekk. Azekka nekk yid-s, afus deg ufus, ad nbeddel tudert-nneɣ. Ḥareɣ ma yili wass, ad t-nẓer netta d Linda, ad asen-iniɣ. Linda! Tessefqɛeḍ-iyi. D tabrat-nni i d ak-d-iwwḍen dimi akka i tferḥeḍ. Ẓriɣ, awer d-tas, dagi ara qqimeɣ. Asmi ad txalaḍeḍ imeddukal-nni-inek, i ẓriɣ ad tuɣaleḍ am nitni. Ur illi d nitni, ur illi d abaḍ nniḍen. Friɣ-tt nekk d yiman-iw. Ad Ad teǧǧeḍ ccbaḥa n tmura-nni i wakken ad teqqimeḍ dagi? Ccbaḥa n tmura-nni ur telli inu, ur telli inem, d ayla imawlan-is. Ccbaḥa-nneɣ nekni, d tin ara d-nessali dagi s iɣallen-nneɣ akked tidi-nneɣ. Wellah ma fehmeɣ-k. Drus medden i izemren ad yi-d-fehmen. I ma teqqimeḍ dagi, d acu ad txedmeḍ? Nebɣa ad d-nawi lmelk d Merzuq. Ad tuɣaleḍ d afellaḥ? Ɣur-k ad tettuḍ belli keččini d ajenyur. Amkan-ik di lbiru, mačči di lkuri. Nekkini mačči d ajenyur n lbiru, ad qqimeɣ kan stenyayeɣ kan lekwaɣeḍ. Nekk ḥemmleɣ ad ffɣeɣ s annar, i wakken ad fruɣ iɣeblan n medden. Timura-agi irebḥen, ilaq ad teẓreḍ belli mačči si Rebbi i sen-d-tekka. Cemmṛen i yiɣallen-nsen, kkren s ixeddim. Ad nuɣal ad nexdem ayefk, afermaǧ. Mi d-nessekcem iṣurdiyen, yal anebdu, s anda i ɣ-ihwa ad nḥewweṣ. Ma tebɣiḍ ula d kemmi ad tettekkiḍ yid-neɣ. Acu i tḥesbeḍ? D tafellaḥt? Mi ara k-agi ruḥ kan ar Didi, nettat ay yeffɣen fell-ak. Lemmer ufiɣ d kemmini. Taggara-agi ula teddreḍ akk rrwaḥ-ik ar Kanada. Ur d-tewwiḍ tebrat-nni. Ugadeɣ ad yili ara wa k-s-yukren si tḥanut, icerreg-ak-tt. Izmer d axabit-nni n Lmajid. Izmer lḥal. Setḥaɣ kan ad ak-d-iniɣ. Tura bɣiɣ akk ad ruḥeɣ akk. Ara setḥi. Cfiɣ asmi k-id-tenniḍ ma teqqimeḍ, yuɣal sbehdleɣ-k-id. Cfiɣ. Mel-iyi-d amek armi tbeddleḍ ṛṛay. Asusem kan. Mazal-ik tebɣiḍ ad txedmeḍ lmal? D winna kan ay yessukksen. Lemmer ad nexdem di sin, mačči xir? Seg wul-ik i d-theddreḍ? Ussan-agi iɛeddan, mlileɣ-d Maǧid, yewwi yiwet n tebrat d tameqqrant, yerna teččuṛ d twamber. Ad iniɣ d tin yettraǧu Yidir ad tt-d-taweḍ si Kanada. Ihwa-yas kan, yewwi-yas. Yidir dagi yeqqim, ur yettruḥu ara. Iwet-it Rebbi netta i yeqqimen da. Amer d nekk ad ruḥeɣ acḥal aya. Kečč asmi ara tawḍeḍ, akken ara tawḍeḍ kan, ad d-terseḍ si ṛṛuplan, ad ak-d-ssuren agertil azeggaɣ. Yerna ad ak-inin ayɣer i tɛeṭṭleḍ akk annect-agi. D kečč i la nettraǧu ad ɣ-tefruḍ la crise-agi économique-agi-nneɣ. Wakada. Tarfiqt-iw. Acu akka? Ulac, ulac. Ɣiment wallen-inem, yella wayen illan. Tebdiḍ daɣen isteqsiyen-inem ur nesɛi lmeɛna. Eǧǧ-iyi xerṣum tranquille. Tuɣal dayem uɣal, wanag ur iyi-wwin di lecɣal-iw. Lḥemdullah, uɣalen-d waman. Ur ak-ḥaḍ ɛemreɣ, ay. Dayen ɛemreɣ-ak. Nekkni cik ma ẓriɣ amek ara teḍru yid-i. Ahat aql-i ad truḥeḍ. Ah, dayen ur ttruḥuɣ ara. Qqimeɣ kan di tmurt-iw. Acu yesferḥen akka? Iṣṣad acu? Ya, kul lferḥ lxir. Alu. Alu, Yidir. Ayen ur d-tɛeddaḍ ara seg ṣṣbeḥ i la k-ttṛaǧuɣ. Aya, ass-agi ṭṭseɣ. Sel-iyi-d. Xemmeɣ mliḥ. Ufiɣ ayen akken i d iyi-d-tenniḍ tesɛiḍ lḥeqq. I twalaḍ, nniɣ-am ad d-tuɣaleḍ s abrid. Ɣas akken i ttnaɣeɣ akked yemma, ur d-yefki ara wul-iw ad ruḥeɣ à l'étranger, ad tt-ǧǧeɣ dagi weḥd-s. Ala nettat i sɛiɣ. Iniɣ ad d-tɛeddiḍ. Ass-agi ur n-ttɛeddiɣ ara, ma azekka ṣṣbeḥ ad nɛeddi. Akken i k-yehwa. Bye bye. Ih, akka, bye bye. Axir fell-awen. Azul a nanna. Aslama-k a Yidir. Amek akka tellam ihi? Aql-aɣ. Attan tezɛef-iyi daɣ seg yiḍelli, ur ẓriɣ acu tt-yuɣen. Acu i kem-yuɣen akka? Amek ara tafeḍ iman-ik ma tettidireḍ akked temɣart am tadi? Tullas n tura, ur tent-ixuṣṣ wara, lameɛna ur friḥent ara. Ihi d lukan d-kkrent akken d-nekker nekkenti zik. Wagi ma teqqareḍ ulac acu tent-ixuṣṣen? Ihi acu kent-ixuṣṣen? Dayen, dayen, ulac acu d-nniɣ. Iɣ d amini. Aḥna neffeɣ nḥewweṣ, ahat ad kem-iɛeddi zzɛaf-agi akk. Ihi rǧu-yi ad beddleɣ lqecc-iw. Wellah ar ɣas a mmi. Tabatat ay yebda-yi-d uqerru skud ur nemseɛḍaq nekk yid-s. Amek tura a Ḥmed? Lemmer Tizi Uzzu k-ceggeɣ tilaq-ik tuɣaleḍ. Dayen. Ṣaḥḥit ay aḥric. Mlaleɣ-d Yidir akked Linda, ffɣen ad ḥewṣen. Amek i teẓra temcumt-nni n Ɛdidi ass-agi d amulli-inu? Meskint Ɛdidi, tura aql-i ttezzmeɣ iman-iw imi uẓeɣ ɣer ɣur-s. Ur ɣileɣ ara ad yessarem d ayla-s. Ilaq-iyi ad ttakreɣ aḍar cwiṭ cwiṭ, arma d ayen twala belli nekkini d mmi-s n ɛemmi-s kan. Ur yelli wayen nniḍen gar-aneɣ. Ssarameɣ-as ad d-temmager argaz ara yilin d tanuda-s. Xemmeɣ-am lqahwa akken i tettḥemmleḍ. Lqahwa i yi-ixuṣṣen. Tura d-afeɣ tameṭṭut n ɛemmi-m ad tuxu deg ubrid. Zewǧent-as akk yessi-s. Ɛdidi teffeɣ ad texdem sṭaj n lexyaḍa di temdint. Ferḥeɣ-as aṭas aṭas, ɣas akken ur yi-d-telhi ara. Ssarameɣ-as afud igerrzen i tudert-is tamaynut. Mdawa ad tesweḍ lqahwa? Ala. A Linda, yelli-s n nanna-k tezga deg usiber. Teẓriḍ neɣ ala? Eh, tenna-yi-d. Anida-tt nanna? Teffeɣ. D acu k-yuɣen? Ɛyiɣ. D acu akka txedmeḍ imi teɛyiḍ? Ifreɣ yiḍes leɛca, ur ṭṭiseɣ ara. Yeɛni teččureḍ d iɣeblan? Truḥeḍ s asiber? Ih, ad truḥeḍ. Ad truḥeḍ wakken ad waliɣ les recettes n lgaṭu. Ttuɣ ass aneggaru i d-ruḥeɣ ɣer tmazirt ufella. Asmi tella yemma, txeddem-itt seg wul-is, tettak-d yal lxir. Tura ad tt-waliɣ deg-s tuɣal d lbur, am akken txaq imi tt-ǧǧan imawlan-is. Tineqlin qqurent, ilaq-iyi ad tent-ferseɣ. Ad uɣalent am zik-nni. Ad ferseɣ, wa ad neqceɣ, wa ad ẓẓuɣ. Ẓrubat yeɣlin, ad ten-rreɣ. Ad ẓren medden belli ayla-agi yesɛa bab-is. Didi tettwaxḍeb ass-agi. Ɣef akken sliɣ, axḍib-agi-ines d aberrani, tessen-it di temdint. Ad ttmeslayen medden belli ur yelhi wara deg-s. Taddart akk tewhem amek armi teqbel Ɛdidi. Ɛerḍen-iyi-d s imekli, lameɛna ur ruḥeɣ ara. Ur sɛiɣ ara tasa ad waliɣ Ɛdidi s allen. Yewwi-yi-d Rebbi s tmara kan i tuɣ. Ḥulfaɣ am akken d nekk i tt-yessawḍen s ayagi. Tɣaḍ-iyi Ɛdidi mačči d kra. Ssarameɣ kan ad yili ayen akka d-qqaren medden mačči d tidet. Ass-agi mmugreɣ-d Ɛdidi netta d uxḍib-ines. Wellah ar tettuɣaḍ. Ur tuklal akk yiwen am winna. Ur d-teggri tuzzma a Yidir. Asmi tettnadi fell-ak, kečč ad treggleḍ fell-as. Wekkleɣ-tt i Sidi Ṛebbi aḥnin. Wekkleɣ-tt i ssaddat. Wekkleɣ-tt i Jeddi Musa. Acu i kem-yuɣen a nanna? Ɛeslama-k a Yidir. Acu ara testeqsiḍ fell-i? Ina Linda-nni truḥ. Uma tenna-k ur d-ttuɣaleɣ ara ar taddart-agi, ad ig Ṛebbi ula iḍar-is. Ayen i truḥ? A mmi, armi d iḍelli ẓriɣ akk ayen illan. A ziɣ acḥal-agi akken d-ceggiɛeɣ s Tiziri, d tajaret-nneɣ di taddart-nsen. Ahat la k-tt-id-tettader. Ala. Tesɛa gma-s di Kanada, yebɣa ad izweǧ syagi si tmurt, imi nettat twehha-yas Linda, yelli. A ziɣ acḥal ayagi la thedder yid-s di l'internet. Nekk ur gziɣ, ur ẓriɣ. Atan ad d-yas ssmana-yagi ad mẓren. Nnaɣ a mmi ur tt-tessineḍ ara. Si zik-is ala iman-is i tessen. A dayen a Yidir. Ɛni ad tenger ddunit imi k-teǧǧa Linda? Ax kan ala bildin, a Rebbi ma tmuqleḍ. I ṣṣbeḥ ad yerwi. Ctur d lecɣal-agi. Ussan iɛeddan, mmugreɣ-d Yidir, nniɣ-as ad yi-d-yerḍel iṣurdiyen, yefka-yi-ten-id. Ur ixeddem ara. Aha kan asma ad as-yekfu l'euro. Ar ad yuɣal ɣer les bottes. I tura keččini, di leɛnaya Rebbi ma i d-telliḍ. Yidir-agi d ameddakel-ik, d aɛdaw-ik. Deffir-s, ad tgezmeḍ, zdat-s ad tessakeḍ taḍsa n wuglan. Di leɛnaya Rebbi ma teffiɣeḍ. Tura ẓriɣ d acu-yi. Nekkini ur crigeɣ deg yiwen, ad ttneẓmaɣ kan i yiman-iw. Ruḥeɣ ǧǧiɣ yemma d tamuḍint. Hdidi tedda-yi d lebɣi armi d ayen kan. Ula d nettat ddreɣleɣ, ur tt-walaɣ ara. Tura Didi truḥ-iyi am akken d iyi-truḥ yemma. Asmi ḍefreɣ Linda, i ṭṭfeɣ abrid yettawin s ifri. Nekkini ur uklaleɣ ara ad idireɣ. Teǧǧa-k Linda. D yemma-s tt-id-isan ar tt-teǧǧa, fixel ad kečč. Amer d lebɣi ad teqqim ɣur-k. Aṭas i s-teddiḍ di lebɣi. Kemmin amek tettiliḍ? Ah, tura tettnadiḍ fell-i? Nekk ɣir wa tecleɛḍ akk seg-i. Ur teẓriḍ anta taciṭa i yerseɣ. Ala Linda i k-iceɣben. Tura ẓriɣ, ilaq-iyi ad d-lhuɣ d yiman-iw. Ur ttkaleɣ ɣef yiwen. Tefkam akk deg-i afus. Keččini, yemma, gma. Aṭas, aṭas keččini. Asmi d-tusiḍ ad d-thedreḍ yid-i, ɣileɣ ala kečč i izemren ad yi-tfehmeḍ. Tbeddleḍ tudert-iw, terriḍ-iyi-d asirem. Ar taggara, tezziḍ udem-ik fell-i truḥeḍ. Ad yi-d-teqqarem akk ffeɣ seg uxxam. Uɣal am kemm am tullas n tura. Ɛerḍeɣ ad tent-id-cbuɣ. Armi qebleɣ anexḍab amezwaru, ɣas akken ur iyi-yeɛǧib. Dayen tura ǧǧiɣ-t. Tugadeḍ ara imawlan-im? Dayen ɛyiɣ si tugdi. Ur ttagadeɣ yiwen. Ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. I kečč tura mi k-teǧǧa Linda, d acu ara txedmeḍ? Ur ẓriɣ ara, ɛerqent-iyi. Iniɣ ad txedmem lmal kečč d Merzuq. D ayen yelhan. Ma tqeblem-iyi ad ttekkiɣ yid-wen. Tura abrid-iw ufiɣ-t. Nekkini, Didi, Merzuq, ad t-naɣ ɣas neẓra yessawen. Aṭas ay wten deg-i imi qqimeɣ ur ruḥeɣ ara. Ad sen-anfeɣ ad hedren. Imi ẓriɣ tuɣalin s akal n lejdud, yiwwas, yiwwas ad d-yessiwel. Dagi i d tudert n tidet, ɣas akken ḥercawet. Tudert di tmura n medden, am win yeṭṭsen yurga tafsut. Yuɣal yuki-d, yufa-d iman-is deg ugris semmḍen.